Ирхи хӑна. Ирхи хӑнапа паллашмалли самант та ҫывхарчӗ, ҫавӑнпа та паллаштаратпӑр пирӗн патра хӑнара паян Иосиф Александрович Дмитриев-Трер, Ҫамрӑксен театрӗн тӗп режиссерӗ. Ырӑ кун пултӑр. Ырӑ кун сунатпӑр сире, Ырӑ кун, ырӑ кун пултӑр пурне те. Ҫавӑнпа та ирхи саламра аран-аран ҫывӑрса тӑнӑ ват ҫын килсе ларнӑ. Вӑл пурне те тӗнче театр кунӗпе саламлать паллах. Уйрӑмӑнах пирӗн хисеплӗ пенсионерсене, театрта ӗҫленисене, театрта ӗҫлекенсене тата театра юратакансене пурне те хӗрӳллӗ салам. Пуринне те ырлӑх-сывлӑх пултӑр, пурне те телей пултӑр. Ҫавӑнпа та паянхи кун театр ҫине калаҫас пулсан, хальхи чӗнтӗрлӗ чаршав ҫине кӗрсе карӑмӑр пулсассӑн, ҫав чӗнтӗрлӗ чаршав кӑҫалхи уйрӑмлӑхне палӑртса хӑварасшӑн. Кунта Мускавран, кунта критиксем килнӗ. Мускавран, Ӗпхӳрен тата Чӗмпӗртен чаплӑ критиксем килнӗ. Вӑл пире питӗ кирлӗ япала халиччен пирӗн. Ун пек япала пулман. Пирӗн тӗрӗссипе каласан Чӑваш Республикинче театр критики ҫеҫ мар, литература критики те ҫук пек туйӑнса тӑрать мана тепӗр чухне. Паллах, эпир нумай калаҫатпӑр чӑвашлӑх ҫинчен, аталану пирки ҫинчен, пурин ҫинчен те питӗ нумай калаҫатпӑр, анчах та пӗлсе калаҫакансем сахал, пӗлсе калаҫаканнисем вӗсем критиксем. Калаҫнисӗр пуҫне тата эпир пӗр-пӗр чӑн утӑмсем тӑватпӑр-и-ха? Аталантарас, аталанас Ну, ҫавна ӑна чӑн утӑмсем тӑватпӑр-и, тумастпӑр-и тенине ӑна коллег критиксем калаҫҫӗ. Мӗншӗн тесен, калӑпӑр, Мягкова Ирина Григорьевна, вӑл пӗрре кӑна килмен кунта, Шупашкара. Ҫавӑнпа та, мӗнле калас, ӑна лайӑхрах курӑнать. Мӗншӗн тесен вӑл чӑваш театрне ҫеҫ мар, вӑл тӗнче театрне, вырӑс театрне, Польша, Итали театрӗсене, ну, мӗнсене конкурссене ҫӳресе тӑрать. Тӗнче тӑрӑх. Чӑнах та айккинчен лайӑхрах курӑнать. Айккинчен лайӑхрах курӑнать. Иосиф Александрович, эсир вара Тӗнчери театр кунне мӗнлерех паллӑ тӑватӑр-ха? Ну, ӑна кашни ҫын пекех пулӗ. Тӗл пулатпӑр, ларатпӑр, калаҫатпӑр. Эсир хатӗрленетӗр-и ҫак уява? Ҫулталӑк тӑршшӗпе хатӗрленетӗр. Кунта, калӑпӑр, ҫулталӑк тӑршшӗнче, паллах, театрта ӗҫлеме хаваслӑ пулмалла. Юратман ӗҫе кайса ӗҫлейместӗн. Театрта ӗҫлекен унӑн хӑйӗн ӗҫне юратмалла, ҫавӑнпа та хатӗрленетпӗр тесен те юрать. Анчах та эпир ятарласа театр кунне хатӗрлесе мар, ҫак чӗнтӗрлӗ чаршава хатӗрлесе мар, хамӑра кулленхи, хамӑрӑн кулленхи ӗҫе тӑватпӑр. Ҫакӑ ҫавӑнпа та конкурс фестивале те чӗнтӗрлӗ чаршава та эпир кашни театр эпир ҫеҫ мар, кашни театр кӑҫал иртнӗ сезонта вот иртнӗ сезонта лартнӑ спектакльсене кӑтартать. Мӗншӗн тесен йӗрки ҫавнашкал. Пирӗн кашни ҫул хӑш театрта мӗнле спектакльсем пулнине, чи лайӑххисем тесе шутланине пирӗн вӗсене пӑхмалла. Пирӗн театртан Ольга Тургай ҫырнӑ Ален Делон е чи кирли, чи юратни аслисем валли лартса лартнӑччӗ. Эпир ӑна кӑтартрӑмӑр. Унтан тата ачасем валли Ҫӗнӗ ҫул уявӗсене ятарласа хатӗрленӗ «Снежная королева» музыкӑллӑ юмах. Андерсен юмахӗ кӑтартрӑмӑр. Апла пулсассӑн чӑваш Оскарне илме ҫӑмӑл мар. Чӑваш Оскарне илме ҫӑмӑл мар. Ӑна ҫав Оскара илес тесе ӗҫлеместсен-ха. Мӗнле калас, хӑвӑн ӗҫне тӑватӑн, тата тепре калап. Мӗншӗн тесен театр, пирӗн театр, ҫамрӑксен театрӗ, вӑл каҫхи спектакльсене аслисене чӗнет, кӑнтӑрлахи спектакльсене ачасене чӗнет. Ҫавӑнпа та ачасем валли те пулмалла пирӗн, аслисем валли те пулмалла. Тата сире саламламалла. Сирӗн халӗ ҫӗнӗ ҫурт пур терӗҫ. Вӑл мӗнле ҫак сӑмах вӑл? Тӗрӗсех-и? Куҫрӑр-и тинех? Унта куҫиччен чылай вӑхӑт иртет-ха. Мӗншӗн тесен кинотеатр ҫурчӗ вӑл драма театрӗн драма театрӗ валли хатӗрлемен ӑна. Ҫавӑнпа та ак. Сцена ҫинчен тӳрех урама нихӑш театрта та тухмаҫҫӗ. Кинотеатрта ҫавӑн пек вара экран залран тӳрех урама тухса кайнӑ. Кунта акустика та урӑхларах пулӗ унта. Акустика пӗчӗк салӗнче мана килӗшрӗ. Пысӑк салӗнче унта кӑштах пур пек. Но ӑна те юсаҫ, те юсамаҫҫӗ. Ӑна юсама пӗлекен ҫын пур-и, ҫук-и. Акустикӑна вӑл йывӑр япала. Ӑна специалистсем кирлӗ. Ҫавӑнпа та пирӗн кунта хушма хуралтӑсем кирлӗ. Ну, калӑпӑр, декораци мӗн тумалли, упрамалли, костюмсем упрамалли, реквизит упрамалли хуралтӑсем кирлӗ. Ҫавӑнпа та хӑҫан туса пӗтересси паллӑ мар, хӑҫан куҫасси те паллӑ мар. Анчах та унта эпир халӗ спектакльсем выляма тытӑннӑ. Пӗчӗк кӗҫӗн залӗнче, пӗчӗк залӗнче спектакльсем выляма тытӑннӑ. Шӑматкун вырсарни кунсенче эпир унта пӗрер спектакль ачасем валли вылятпӑр. Апла пулсассӑн хулен майӗпен куҫса пыратӑр Вӑл ерипен пулакан япала. Вӑл пӗр самантра тата укҫи-тенки ҫук. Укҫи-тенки ҫук. Эпир виҫшер-тӑватшар спектакль выляса кунне ҫавӑн пек хамӑр укҫапа хальлӗхе унта леш косметический ремонт теҫҫӗ. Мӗн туса тӑратпӑр. Хамӑр укҫапа, билет укҫипе. Паллах, эпир кӑшт каярах сирӗнпе татах та калаҫӑпӑр-ха, малалла калаҫӑва тӑсӑпӑр. Халӗ вара пӗчӗк тӑхтав туса илмелли вӑхӑт ҫывхарчӗ туссем. С 24 марта по 9 апреля у гипермаркета «Лента» цирк Шапито «Золотая арена». Медведи под куполом цирка на Шентропе. Обезьяны, шоу на квадроцикле и многое другое. В Театре оперы и балета 21-й международный балетный фестиваль. 4 апреля премьера балета «Жизель». Шестое – «Баядерка». Седьмое – «Спящая красавица». Восьмое – «Золушка». Девятое – «Гала-концерт». В главных партиях солисты Большого Мариинского театра, Московского театра «Кремлевский балет» и ведущих театров России 0+. Процентов на контактные линзы Air Optics Aqua. Скидка действует до 30 апреля 2017 года во всех салонах первой оптической компании. Подробности по телефону 57 39 13 и на сайте 1optic.ru. Мартӑн 17-мӗшӗнчен «Золотой дракон» цирк пурне те Мегамол суту-илӳ ҫурчӗ умне «Эволюция хищников» ҫӗнӗ программӑпа йыхравлать. 6 апреля очаровательная Диана подарит зрителям свой сольный концерт «Все лучшее для вас», который состоится в 18.30 в ДК тракторостроителей. Только лучшие хиты и премьеры новых песен. Не пропустите. Телефон кассы 51 25 20. Какие проекты реализуют чебоксарские производители электротехники? Мы сейчас в силах закрыть потребности любого главного энергетика, абсолютно любого промышленного объекта. Какие плюсы для предприятий региона открывают санкции из-за рубежа? И кто в республике демонстрирует наиболее высокий промышленный рост? Если взять производительность труда, она очень высокая. Нет таких предприятий, организаций, кто бы мог сравниться с вами. Подробности в новом выпуске программы «Сделано в Чувашии». Смотрите 27 марта в 20 часов 30 минут в эфире национального телевидения Чувашии. Ирхи хӑна. Паян пирӗн патра туссем ҫав тери чаплӑ хӑна, сумлӑ хӑна. Казахстан Республикин тава тивӗҫлӗ артисчӗ, Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ культура ӗҫченӗ Иосиф Александрович Дмитриев. Ҫапла тепӗр хутчен сывлӑх сунатпӑр сире. Тепӗр хутчен саламлатпӑр. Калӑр-ха, вот Казахстана эсир мӗнле майпа ҫитсе курнӑ-ха? Мӗн ӗҫленӗ-ха Ну, ӑна пурте ыйтаҫҫӗ, мӗн ялан ҫапла курӑп. Укҫа шыраса тухса кайнӑ кунта. Мӗншӗн тесен вӑл вӑхӑтра эпир 8 миллион илнӗ мӗнре ӑслӑлӑх институтӗнче. Ҫавӑнпа та укҫи тӗрӗссипе каласан кофе ӗҫекен ҫынна, чӗлӗм туртакан ҫынна аран-аран ҫитсе пыраҫҫӗ, ҫӑкӑр валли ним те юлмасть. Кӑнтӑрлахи апата пӗр банан ҫиен те ҫав тери тутлӑ пек туйӑнатчӗ. Ҫавӑнпа та чӑваш ачи эп тахҫан вӗрентнӗ ача Валерий Васильевич Тарасов Целиноград ун чухне вӑл Акмолинск пулса хальхи Астана. Ҫавӑнтан килчӗ те хӑй патне чӗнчӗ те эп тухса карӑм ниме пӑхмасӑр тенӗ пек. Укҫа шыраса. Ну, апла пулин те унта укҫине анчах мар-ха. Унта эсир питӗ паллӑ ҫын пулса тӑнӑ. Ну, паллӑ ҫын. Ӗҫлекен ҫын, ҫын ҫынна курма пӗлмелле. А унта курма пӗлеҫҫӗ няк. Вот ҫавӑнпа та эп унта ӗҫленӗшӗн ҫав тери савӑнатӑп. Мӗншӗн тесен халь пирӗн Станислав Васильев ҫавӑн пек ман пекех ҫапкаланса ҫӳрет. Казахстана халь вӑл Казахстанра пӗлнӗ тӑрӑх. Вот. Ҫавӑнпа та тухса ҫӳрекен ҫын вӑл выртан каска мӑкалать, кусан каска якалать тенӗ пек. Ҫавӑнпа та вӑл, мӗнле калас, вырӑс драматургийӗпе, ытларах вырӑс драматургийӗпе ӗҫлеме май пачӗ. Кунта куҫарса, калӑпӑр, чӑвашра куҫарса е чӑваш артисчӗсемпе, мӗнле калас, чӑваш артисчӗсемпе вырӑсла выляса. Ман шутпа вӑл питӗ тӗрӗс мар, мӗншӗн тесен чӑваш артисчӗсем вырӑсла выляни, ну, вӑл каллех нуша кулач ҫитерет тени пулать. Мӗншӗн тесен эпир кӑнтӑрлахи спектакльсем пӗтӗмпех вырӑсла вылятпӑр. Чӑвашла ачасем валли лартас тесен те халь капла калаҫма пуҫларӗҫ. Халь ачасем ялта та чӑвашла пӗлмеҫҫӗ, ҫавӑнпа мӗн тума лартмалла чӑвашла спектакльсем? Апла пулин те эпир чӑваш ҫӗрӗнче пурӑнатпӑр, эпир чӑвашсем, ҫавӑнпа енчен те эпир ҫак вӑхӑт таппипе кайса чӑвашла пӗлмеҫҫӗ тесе вырӑсла лартма пуҫларӑмӑр пулсассӑн наци театрӗсем, чӑвашла калаҫакан театрсем ӑҫта ҫитетпӗр-ха эпир? Ҫавна наци театрӗсен вӗсен хӑйсен хӳтлӗхӗ пулмалла. Министерство шайӗнче, правительство шайӗнче. Наци политики пулмалла, чӗлхе политики пулмалла. Пирӗн чӗлхе политики ҫук. Наци политикине министерство мӗнле те пулин тытса пыма тӑрӑшать пулӗ тесе шутлатӑп эп. Мӗншӗн тесе калӑпӑр, Ҫеҫпӗл кинотеатрне хуларан туртса илсе пирӗн театра пани вӑл питӗ пысӑк ӗҫ. Вӑл питӗ пысӑк ӗҫ. Калӑпӑр, кино мӗнле-ха Чӑваш кино союзӗ теҫҫӗ Чӑваш кино уҫни, пӗрлешӗвӗ уҫни вӑл мӗнле калас министерствӑн министерство тунӑ паха ӗҫ. Ӑна кашни министрах тӑваймасть. Ҫапла. Мана вара сирӗн хушма ят питӗ кӑсӑклантарать. Трер тени мӗне пӗлтерет-ха вӑл? Трер тени вӑл мӗнле калас юханшыв ячӗ тата мӗн ял ячӗ. А, ял ячӗ тата? Сирӗн тавӑшсем унта ӑна пӗлмеҫҫӗ те пулӗ. Вӑл ял ячӗ. Ӑҫта, мӗнле тӑрӑхри ял хаҫат вӑл? Ҫӗрпӳ тӑрӑхӗнчи, ҫав Канашпа Ҫӗрпӳ районӗсем хушшинчи ял ларать пирӗн Йӳҫкасси ятлӑ. Халь анчах шӑнкӑравларӗҫ, мӗн тесе, эс хӑвӑн ҫӗрне пӑхмастӑн, ял, ялти ҫӗре чӑнах та пӑхмасть, унта кайса та курман. Ҫавӑнпа ҫав вырӑна сутӑн илес текен ҫын тупӑннӑ тет. Ҫав ҫын шӑнкӑравлар калаҫса татӑлайман-ха. Миҫе миллиона сутса ярап-ши эп ӑна? Паян пӗтӗм тӗнчипех театр кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Сирӗншӗн вара театр мӗн вӑл? Вӑл, паллах, ӗҫ кӑна мар пулӗ? Вӑл ӗҫ. Ӗҫ. Анчах та юратнӑ ӗҫ. Анчах та пӗлекен ӗҫ. Эп ҫав ӗҫе ҫеҫ пӗлеп. Эп урӑх нимӗнле ӗҫе те пӗлместӗп. Мӗншӗн тесессӗн куҫарусемпе аппаланни, куҫарусем туни вӑл та мӗнле калас режиссер ӗҫӗ пекех. Анчах та эсир ҫак ӗҫсӗр хӑвӑра курмастпӑр терӗр урӑх ниҫта та. Урӑх пӗр ӗҫ те пӗлместӗп терӗр. Урӑх ниме те юрӑхсӑр. Анчах та пӗлетӗр-и, вот манӑн халӗ урӑхла та ҫирӗплетсе калас килет. Енчен те эсир театр ӗҫне пӗлетӗр пулсассӑн, апла пулсассӑн эсир урӑх профессисем пирки те мӗнлерех тӗслӗхрен тухтӑрӑн мӗнлерех пулмалла-ха, мӗн пӗлмелле-ха вӑл, е вӗрентекен мӗн пӗлмелле, мӗнлерех вӗрентет ҫынсене вӑл. Йӑлтах эсир ҫак профессисем, ҫак ӗҫсем пирки питӗ тӗплӗ пӗлетӗр пулӗ. Ма тесессӗн, мӗнле-ха эсир кӑтартса пама пултаратӑр ҫын пурнӑҫне, енчен те унӑн психологине пӗлместӗр пулсан? Ну вот эс хӑвах каларӑн, психологине пӗлсен, анчах та калӑпӑр, тухтӑрсем, вӗрентекенсем, вӗсем психологине пӗлмесен те пултараҫҫӗ. Вӗсене, мӗнле калас, ачи кирлӗ мар. Вӗсен укҫа ӗҫлесе илмелле. Пурин те мар вӗт-ха. Вот пурте мар, ҫавӑнпа та унта та, мӗнле калас, талантлӑ ҫынсем кирлӗ. Тухтӑрсем те талантлисем пулаҫҫӗ, укҫашӑн ӗҫлекеннисем пулаҫҫӗ. Вот кайса килмене, вот нумай пулмасть эп кайса килтӗм. Мана, мӗнле калас, БАД теҫ, биодобавки ҫырса пачӗҫ. Паян аран-аран ҫурӑма тытса ларап. Ҫав биодобавкине ӑна ӗҫместӗп паллах, вӑл эмел те мар, мӗн те мар. Вот, хаклӑ тата. Ҫавӑнпа та ман шутпа унти тухтӑр вӑл мӗнле калас ахаль хӑйне сахал тӳленӗшӗн макӑрса ҫеҫ ларать. Мӗншӗн укҫи вӗсене чӑнах та вӗсене тӳлекен укҫа чӑнах та пӗчӗк. Унпа 30 ҫулхи ҫамрӑк ҫын пурӑнаймасть. Иосиф Александрович, паллах, эпир нумай калаҫса ларма пултаратпӑр. Уйрӑмах паян, мӗншӗн тесессӗн паян пӗтӗм тӗнчери театрсен кунӗ. Уйрӑмах ӗҫ укҫи пирки, уйрӑмах театрта. Ҫапла, паллах. Анчах та пирӗн, шел пулин те, вӑхӑчӗ те сахалрах. Ҫавӑнпа та пысӑк тав сӑмахӗ калатпӑр сире паян ир-ирех пирӗн пата ҫакӑнта килнӗшӗн, пирӗнпе пирӗн калаҫӑва хутшӑннӑшӑн. Ман арӑм пур, вӑл вӑратать. Ирхинерех. Арӑм вара театр ятлӑ пулӗ-ха. Мельпомена. Тавах. Муза. Пӗтри пирӗн передача. Халӗ халь пӗтсех пӗтмен-ха, ҫавӑнпа та пӗр-икӗ сӑмах кӗтетпӗр сирӗнрен. Мӗн суннӑ пулӑттӑр-ха эсир? Пирӗн куракансене, театра юратакансене, тӑван халӑха. Чи малтан эп мӗн суннӑ пулӑттӑм? Кил хушшинче те, ял хушшинче те, хула хушшинче те, республика хушшинче те пирӗн суяран, хамӑра хамӑр суйнинчен, ҫынна суйнинчен, халӑха суйнинчен, влаҫсене суйнинчен, куҫран каламанни вӑл суйниех пулать. Ҫавӑнпа та суяран, хамӑр хушӑрти, хушӑмӑрти суяран писмелле. Пире ӑҫта суя, ӑҫта чӑн, ӑҫтана курса тӑмалла. Е калӑпӑр, те чӗнмелле, те чӗнме вӑхӑт ҫитессине кӗтсе тӑмалла. Тӳрех тен калама та юрамасть. Вот калӑпӑр, паян эпӗ куртӑм темскер ҫапла, тӳрех калама та. Анчах та ӑна каламасӑр тӑма юрамасть. Мӗнле те пулин суяна хирӗҫ ултава хирӗҫ мӗнле те пулин калаҫмаллах, мӗнле те пулин тӑмаллах. Чи кирли ҫавӑ. Мӗншӗн тесен ҫемьере суяран пуҫланать аркану. Пӗтӗмпех пӗтӗм аркану ҫӗршыв таранах суяран пуҫланать. Тавтапуҫ сире, Иосиф Александрович.